Abdülhamit Matisakov, Dalдалчының уылы. Аңгеме. Çıгарманы оқыған, үндөштірген Эрнест Қияз. Сөлпік уылын жанына алып, өсөр чал мал базары қызыған ченде келет. Елсің ары жетелеген малы болса бір жөн, құры қол келіп, құры қол қайтады. Базарға жете албай атып, мал жетелегендерге оропара бақ-бақ ұншықмай чалдың адаты. Тоқтыны нечеге алдың? Базар жөнді? Танываған оз ұчынан бірдеме деміш болып өтеді. Чалды базар ұчарда көріп жүрген жолын тосып, жандығын дағы бір көз соданан өткөрмөкө тура тартады. Өзіреке, базар көрген адамсыз чамаңызда тоқтының басы қанша дейсіз? Чалдың жобы уда шығады. 210, ашық кемі жоқ. Бәрекелді, баға үстінен шықты. Пулын тапқаны айттыңыз. Өсөр чал сұросын жаңыртады. Андан көрі базар жөнді? Базарға малшы қалып шықты. Жандық жануар пул. Күзді той көбет емес пе? Мүйізді малда серап түшті. Бұл сарқы содадан кечігіпсіз ғой? Өсөр чалға 2 ол сөз жетеді. Арымын кере-кере шілтейді. Базарды өткөзіп үйген екенбіз, Гейішті башын шайқайды. Қатарында аскелдегі атқан сөлпік ұлы бар. Соңынан күбір-шыбыр сөз салады. Мұсырман, баласын бірде ала жүрет. Далдалчылық өзінен ашпақыр десе, аны да үйреткізі бар ғой. Өзі бармақтайынан мал базарда чоңой қонымыш. Малды бір қарашменен нақ басын бұчып, салмақ илдетінен өйді айтады. Қанына сіңген құмарды үшке айланса таба жоқта. Далдалчылық бұ? Бекер сөз. Өсөр чал далдалчылықты ермек көрет. Өз оғыздан ештікендер бар екен. Жетелеген мал жоқ. Ерчішкен ата бала базарға шашады. Кейде аны далдалчы деп чақырышады. Өн көрбейді. Қайра аға құрсант. Ермек іш екен. 2 адамдың көңілін тауыш шекене ішпі? Деп жарпы жазылып, 2 ол сөзін айта жүрет. Базарға қаттабаған аны білеуі. Қиғаштап, ары тоғыт болған тәрізді. Адамей, 5-10 сары чақа үшін сағардан кечке жаман жақшы айтышып, сақалды башын кичік қылып не қылат? Тірішілігі өтпей қалса да ошо ішін қой бойы десең? Өсөр чал аға оқшоғындордың чекесіне чиқан қылып мынтып қояды. Мынау боқмұрынды далдалчылық қылып, ширин кенеге баққам. Ат тоқыру терікпейді. Терігі бемне, атасының өнерін базар сайын көрет. Қатарлаша сода бычқан ұшырлары азбы? Томыраңда базар аралай жүрсе сұрап қалышчы. Кемден олысың? Атасынан адашып қалған ғой? Ат тоқыр имен ішті білбейді. Өсөр чалдың дечі. Қайра сұрашады. Қайсы чалдың? Емі баланың сөзі түз. Ел айтқанды айтады. Өсөр далдалчының. Дару танышады. Баланың қамек жоуына, керсіз дүйнөсіне күліп қалышады. Мал базар ат тоқырдың қызығына айланды. Бұрқан шарған түшіп, атасы мал содаласа, анын тымыздың құмары қозғылады. Балалық ышқысы өзінен өзі күйге келет. Мал есіменен қардар көңілі қайчы кеткенде, нечен түйшөлүүден өтөт. Екі ниетті ебіз жабыз келтірүү, ат тоқырдың ойында барып тұрған тозоқ іш. Кез-кезде сода учу таптырбай бұты талып, байымы түгөнгөнде атасынан четтей берет. Базар күйілдейді. Өсөр чал елді жирейді. Жаңы қардар, жаңы сода табыла берет. Бар бәреке. Өсөр чал мал иесінің қолын сілкет. Жоқ. Мал иесі мақұл емес. Қардар ба қошат. Бар бәреке. Чал екөнің ашташқан қолын сілкет. Қалыс ба табылсачы. Қардар ба жаңыртат. Мал иесі баш шайқайт. Өсөр чал ба қошат. Бар бәреке. Мал қармағандың шыдамы чарт-чарлат. Береке тап. Бердім қолымды қой өріңізші. Өсөр әке. Бердім де өдім бе? Екі тарап далдалчыға ақша санатат. Бұл илгертен салт. Напма нақ. Қол алышып қойғыла, дейді өсөр чал. Қардар емі кежірмен өз жанынан тойғызу ие жаздаған мал иесінің қолын сыға қармайды. Бар бәреке. Жаны ашыған тіге. Жақшы бақ, дейді оз ұшынан. Чал күтпейді. Базардың барына үлгіріп қалайын деп шашады. Өсөр әке қайғы кетті.
Kuyun ele toğ kıldım. Şirenkenesini albayba. Ösür жаңы kardardı canına alıp mal gözдөйt. Attokur bazar ayantındağı döngsödön ataсын izdeyt. 1 kör, 2 kör, 3 kör, 10 kör, gördüm. Ösür çal, kuyruğu kuçak gelgen ayça bel koçkordu torup algan. Oң qaşынан öýde barmak basım kalı var adam elden kızgan avı, koçkorun dalda alayt. Bazar aralagan köpçülükö tabılbay kaldı. Ulan biri gelip, ağzı albasa da koçkordun belin basıp, kuyruğun salmaktap teşin baykayt. Koçkordun beli yiyilse, özünün beli yiyilgendey jilkini kuruyt. Ösür çaldın koçkordu torup kalganında gep bar ele. Mal gözgö tanış. Uşul bazardan görgön. Kaçan? Şegi güçödü. Yesin menen kurup kalgır. Ha, estedim. Bul koçkordu akça bolup bala satmadı öyle. Sudaсын özüm bışkam. Körböysün mü? Kayra bazarga jeteleptir. Eldin gözünçe koçkor yesin betten aldı. Bu Kadır Batır senin dağı alıp satarlık peylin var bile. Bu koçkordu 3 bazar murda. Soyuşka jarayt alıp beriniz dep jabışkanыңda sodalap bermedim bile. Emeyizin suutpay bazarga sadagası keteyin. Köpçülük aldına alıp çıkkanın kanday. Höp beyde sap dese. Tart nары. Kadır jeme sözgö şaşıp kaldı. Koçkorun ayın keymiş bolup, çuldur tilinde birdeme demiş bolot. Jaltan garap, uyatı betine duuldatat. Giş emes go bu. Aytırsan abirin kalabı. Bir önün malı menen işemdeken. Tın şirinkenesini çoğulta verbeyi bir kıstalak. Dağı mal sürüştürüp koyat. Bayatan çoң soğuda gütüngen top çetinen jayla verdi. Alıp satar nısapsız bolsa, malının mazesi bolabı. Daldalçıdan apsi jep ılajısı kurugan Kadır koçkorun jeteledi. Darbazaga jetkizbey, bazarkom jolun tostu. Izaga mungan neme gepke takat kılgısı jok. Sodası olgon jok, satılbady dep atam. Bazarkom buga göngön jok. Koçkorunu jibine asılıp bura bastırbadı. Sattın aldın işimiz jok. Mal bazar ayantında turdu. Tengesin taştay çık. Koltuğuna baldak kıskan, andelek baş bazarkom çek kırkkanga usta. Bazardın tuş-tuşundan mal giret. Buut koyorgo jer kalbay barat. Bazardın bilgenge öz güýsü var. Ösür akem kayakta jurat, kim gördü? Hey bala, tuş beri döweden. Atan kayakta jurat, bas taap gel. Karalamay, çeke zımı çıkıp tegerek aybanı eptemey bolgon Torgalpakşan neme, Attokurda atasın karatkanı jüberdi. Özü goz erjitken koydu, oromottoy kaldı. Çakırıp atat. Bala atasın jengden tartat. Çal tumşuğun ulam çürüp, kuyruğu çımın çirkeyi jazgagan ögüzdü göz soğudadan ötkürüp turgan. Uğulunan kim dep surabayt. Ündöböy soňunan basat. Jigit uturlap aldı. Aka geliniz. Gozulu koy alsak degende eki gözü tört. Bugün de kakşap kalgan. Özüm görse da bazardın öýde ıldığı menen işim jok nersemin. Köňünüzge tura gelse şu koydu gozusu menen sodalap beriňiz. Gozulu koydu wag etkenden tagatsa zayıbı tukumuna kızıgıp mençike koşol degen oy barken Ösür çal oyun ulap söz gozgodu. Saga jaydary koydan artığı jok ükem. Bu koydun golsu dadil eken güzge jetpey enesine teňelet. Ala ver. Gelin baladan ge ukbaysın. Koy çaldın aytkanınça bar ele. Bayarakta bul koydu alıstan görüp özünçe çottop koygon. Jaraşıgına karabay sarı göynegine balık joň kızıl jıltırak galstuk baylangan pekene boy jigit koydun jibin koluna oroy bir sözümde turam degençilik gelip ketkenderge salkın tigilet. Zarıkkandan ulam bazarga mal alıp düşkönü baykalat. Aşina, gozulu koygo kança verelik, ak süylöçü. Çaldın jumşak mamilesi jigittin göğünün açtı. Dilinde neçe niret kaytalagan bağını aytkanda, daldalçı anın bazarga kam ektigin darı bile koydu. 250 de. Ösür çal, sözdü kaytalap aldı da, çakçasın surup alakandan nasıl aydı töktü. Kozulu koyundu 280 somga alabız. Jigit enesin tegerengen kozunu karmay kaldı. Puluna çakmal eken kana kardar turba, pulunu sazda. Torgalpakşan sözdü eki kılbayt. Koy жаңы esine ıgalbay turdu. Adilet sodanın ızatın kılıp, eki tarap sölkü bay sundu. Çal jok devedi.
Adırаңдап кой жетелеген жигитке акыл айтат. Козулу кой береке үкем. Жакшы баксаң короңду толтурат. Дилиңде болсо бешенеси ачыктын соодасы дагы шыр жүрөт, деп койду. Аттокур базарда атасынын бир да сөзүн жаза кетирбейт. Көргөнүн көңүлгө, укканын көкүрөккө түйүп калат. Мына өсөрчал колун жалап, сүзгүлөгөн кочкорду эмерет. Адыр кай жердин малы деп сурайт. Кара таш жайлоосунда жүргөн, деди мал ээси. Өсөрчал токтогон жерде көпчүлүк да токтойт. Далдалчынын сөзү алардын сөзү. Кочкорго канча сурайсың? Өсөрдүн суроосуна тегерек кулак түрөт. 300 де. Далдалчы мал ээсинин сөзүн тууралайт. Мал алчулар барбы? Көпчүлүк жайыла берди. Сүкүт салып бир уч адам калды. Акыры мал алганы келгенсиңерби, же тамашагабы? Сөздү бүтүрбөй, эски солдат көйнөгүнүн сыртынан ичке жип байлаган адам топтон сурулду. Союшка мал көздөсөм түзүгүрөгү көрүнбөйт. Шу кочкор жарайбы деп өзүмдө кылчаңдап турам. Өсөр аке, көздүү адам элеңиз тайсалдаба, деди өсөрчал. Союшка куп жарайт. 260ка болсо ынандым. Ал айтарын айтып, кочкордун ээсин демите карады. Топ далдалчынын оозун тиктейт. Далдалчы сөз жиреди. 275. Бар де. Бар береке. Малдын ээси тоң моюн. Береке тапка көнбөйт. Бири базарга ыраазы, бири нааразы. Өсөрчалдын кулагына базар күү чалат. Төбөдөн күн сызгырат. Төбөдөн буу көтөрүлөт. Чалдын үнү шаңкып чыгат. Далай суудан ажатын ачып, жолду чыккан далдалчы түк шашпайт. Баа үстүнө баа кошот. Бу соода эмне болуп калыптыр? Кана бар де. 285. Бар де. Кочкордун пулу ошончо болор. Куп де. Тажик топусу желкеси түшкөн кодогой бойун эме, ушул сөздү күткөндөй, ашташкан колдору бар бареке деп силкти да, кочкордун жибин чечти. Жанатан бери сууртап алгандай лам деп ооз ачпаган неменин сөзүн көрүп ал. Жагы тынбайт. Данды канча берсең жей берет, жемге сугалак, канаты жок. Өркөт окшойт. Кезүүгө кошулбай, өзүнчө багылган мал ошол да. Кочкор суктангыдай бар эле. Бели түз, баскан сайын куйругун чайпайт. Пулду эсептеп бериңиз. Далдалчы баш бармагын тилине жанып акча санайт. Толук, өзүңөр да тактап алгыла. Мында иште этият болгон жакшы. Кодогой неме акчаны төш чөнтөгүнө салып, измелик төнөгүч менен төнөп койду. Анан улам ойкуштап, кетенчиктеген кочкорду куйругунан түрттү. Бар жаныбар, керегине жарап бер, бар жаныбар. Далдалчы күтмөк беле. Бая эле базарга суңгуган. Аттокур дагы эле базардагы дөңсөдө отурат. Чарчаса ушул жерге келет. Базар күйүлдөйт. Эл кымкут. Алма ыргытсаң жерге түшпөйт. Бир четте акчач кемпир токол эчкисинен көз албай наймаңдап нан чайнайт. Көңүлү келсе нандан сындырып эчкиге тутат. Улагы оюн салып саал алыстады. Чүчүлөп жизи байраны чыгат. Жоонтоп кошо сүрүлдү. Чалдын шашки болгону менен иши барбы? Өсөр аке, козу керек. Мага бычмал, жөндөрөк соолук болсо караштырып бериңиз. Жолун торуп, кошо жүргөндөрдүн биринин да көңүлүн калтырбайт. Айткан жерде табылса, эл төбөсүнө көтөрбөгөндө ким көтөрөт? Эл арасы суйла баштаганда Аттокуру эсине түшөт. Күндөн көзүн калкалай, дөбөдөгү уулуна кол булгайт. Бала тызылдап келет. Кетебизби? Курсагым ачты. Элдин баары кетишти го. Кызыгың тез эле тарадыбы? Чал баланын чачынан жыттап койду. Ал эртеден берки чарчоосун кандыргандай болду. Аттокур, бери карачы. Мынабы бөкчөңдөгөн чалды көрдүңбү? Кой жетелеген. Бу бечара келерки базарда келип убара чекпесин. Малын сатыш берелик. Коюн жетелеп, базардын тиги четине бир, бул четине бир чыккан бүкүр чалды Аттокур эрте менен көргөн. Ага бирөө жарым көңүл бурсачы. Бар эле айланып өтөт. Ысык аптапта адебин жеген чала араң ыргалат. Койго аты булгунса эле дарманы качкан колдон зуу сурулгудай. Садагасы кетейин элди кут басып, мал көбөйгөн мал.
Mal alsa tandap alat. Çaldın koyu tüzü gele. Аңдашпаса bekerde. Ata bala çalga jakyn geldi. Bu koydu durus bakkan emesiz go. Ösör adatınça kalpagın jelke tuşka jıldıra berip ün katты. Çal ündögön jok. Kulagı katpı eken. Koyu özüne okşop joş tınç turdu. Çaldın kulağına. Gelgen basına satıp jübereli dep kıykıra söyledi. Ukt okşoyt. Yüzüne kızıl jügürdü. Doşu gargıldana erteden beri birinci süylөгөнü uşu okşoyt. Hem maldı gözdөгön biri jarım bolbasa uşul eken. Kempire köz özüz menen özüz. Hem mal garaşkayda. Armiyadagı balanın gelir malı. Soyuş kamdap turbasak dep kempiri tüşkür tınç jatkızbayt. Bu kara joltoydu satıp, kiyinki bazar semiz kozu karasam mı degem. Soda saatı mıntip getençik dep. Belin keyinki üldürüp süylөгөн çal. Attokurga jomokton çıga kalganday sezildi. Koyun satıp berçi, dep bala atasın jengden tartat. Şu götür, satabız. Kokustan ele ösür daldalçı zankıldap kirdi. Ha galayık, jaydarı koy alçuңar barby? Anın önü bazardağı tolkugan kalın eldin göңülün burdu. Koydu ortoga jetelep çıktı. Bu koy soyuşka da jarayt. Mençike koşup jılda tölün alam deçüler bolsa andan saz. Bükür çal sözdü eşitip turdu. Emne demegele. Bul tuğra aytat degençilik köpçülükke başı eket. Satan dep jetelep geldim da. Bazarga mal köp çörün kaydan bildim. Satam dep jetelegem da. Anın kurgak erinderi bir sözdü ulam kaytalayt. Koyun satıp berçi, dep bala atasın jengden bulgat. Şüktür deyim. Bala degen balada ele bolsa. Ösör çal köpçülüktün oyunu okuyt. Daldalçı çaldın koyundan munça emneyi merçiktep kalgan. Daldalçı sözdü gayra aldı. Bağusun azmaz öksütüp koygan. Gözdü adamdın koluna tiyse var mı? Töde kılıp bakmak ne deysin el? Anın gibi araňarda alçular var mı degen sözdü gamtı çıkkan. Turgandar ündöşbeyt. Çaldın ıraňyndagy kızıl az-azdan jogolup baratkanın zirek bala baykadı. Uşul kez al köp akça karmagysy geldi. Adam yüzünden jaraşykdy, jakşylyk jyşanyn öçürgüsü gelbedi. Ayla jok, kıyalga salıp baybaşa bolgonuň bekerde. Ösör eke, baksa bolgudaýby, ildeti barday görünät da. Enki koydun çatına kol sozgan adam öýde boldu. Jelini da bilinbeyt. Tomalı ildetten sırtkarı. Bağılsu jarasa mal degen semiret. Ala turgan bolsaň ırgıljyň bolba aşına. Adaşpaysın kana koluňdu berçi. Daldalçı kardarnyň güröktö şadyly koluna çaldığın arık, söylü kaçkan kolun koştu. Soda bir söz menen bütküde bolsun. Memeden işçilikti jaktırbaým, dedi alarman. Çaldın gözü balbılday düştü. Al daldalçıga söz odardı. Bazar başı ösörüm ne dese oşa. Aytkan neki kılbaým. Ekөөzgö teň kalys adam. Kardar ınanganday. Jandyktyn basyn bir garaş menen bıçkan neme oýlanat bele. Bolgonun bolgonda aýtdy. 160. Az aytkanda gö ötkönde jokmun. Bar degile, bereke tapkıla. Sodanın ajaty bir söz menen büttü. Attokur çaldan beşbeteri suyun üçün jaşıra albay, ordunda tegerinet. Tigiler akça sanap jatkanda çal koyundan göz albadı. Moynundağı jibin çeşti da, beline orup aldı. Jama jayına kol salıp, şilekeyin koltuğuna sürttü. Güýrenip bata kıldı. Çaldın sunganın ösörü algan jok. Anın orduna, bazarga gelip durunuz. Bu jerde güçüňizge güç koşulat dedi. Job orduna tigi Attokurga başı ikedi. Oğlum bu, bazarga erçip göngöngo. Jakşı kılasın, el görsün dedi. Çal balaga jıldızdığı göründü. Zeriktin be oğlum? Ösör bazardan kaytkan jolda boru ker surap koyat. Susadın mı? Adır darbız jeybiz, bayagıday. Attokur bayagıdaydı bilet. Çoğun darbızda ekiге bölüp kese kılıp jeşet. Salkın çaykanada susun kandırıp anam bazar aralaşat. Sodanı atabala gitep dükönden baştayt. Dükөнгө baş bakkanda ösör çal özün mal bazarda jürgöndöy sezet. Satuşu kızlarga doğuş kılat. Jakşyby kızlarım, jan gitep düştübü? Ötkön bazar algan gitebigerde okup tügöttük. Kana oğlum karap çykçy. Attokur kırgız gitepler burçu tarapka şoňgoýt.
Kızlar çalga uzakka gülüp жүрüştü. Takay girip жүрgөнгө кийин көнүп кетишти. Эми дүкөндүн сыйлуу адамы ызаттап тосуп узатышат. Сиздерге китеп түтпөйт окшойт, деди дайыма китеп окуп отурчу кыз. Келип кеткениңерден бир апта өтө элек, экөөлүү окуйт окшойсуңар. Чал карс-карс күлөт. Ха, кайдан кызым? Биз тамга тааныгандан кеч калбадыкпы. Бала окуйт, мен угам, экөөбүзгө тең кызык. Китептин да кумар болот турбайбы? Илажы жок. Сатуучу жаңы китептер бар дегече колтугуна китеп кыскан ат токур чыгат. Өсөр чал чый баркытышымынан капчык сурайт. Садагылачы канча болот экен? Жанагы Курманбек деген китептен дарек жокпу? Чот каккан кыз баш чайкайт. Ат токур китеп көрсө кыя өтпөйт. Мектепте да намыскөй. Үйдө болсо сабагын бышыктамайын колуна китеп албайт. Өзү шар окуйт. Кыраатына салып, үнүн артисттердикине да окшоштура кетет. Мунусу өсөр чалга майдай жагат. Муну кара. Бок мурундун кыйы сунганын көнү тутса түзүк эле дегенде ат токур кыраатына мүдүрлөт. Жөн уксоңуз ата. Ансеңиз ичимден окуйм деп кыңырлат. Ой, палваным, мактап койсо мардайып коркутканын, Ботубайдын сары кызы сенден шар окуйт деп угам. Бирөө оозун тырмагансып, өсөр чал ушул сөздү айтып ийет. Ат токур лык дей түшөт. Эр болсоң тарын ичин жазып ал. Ботубайдын кызы Зыйнат баланын атаандашы. Сабакта бири жооп берсе, экинчиси кол көтөрөт. Бири 5 алса, экинчиси да. 4-класста мектептен ардак тактасында экөөнүн тең сүрөтү илинди. Ат токурдун сүрөтү бир сөмүлдү. Жыл башында анын сүрөтү өйдө деле. Балалык намыс көйлүктү кара. Зыйнат үйүнө ыйлап келет. Ат токурдан эмнемгем, сүрөтүмдү ылдыйга илишиптир. Анын колу калтырак, сүрөт сабагынан үчү бар. Ботубай мектепке бастырып келип, кызынын сүрөтүн өйдөгө илдирип кеткенин укканда, өсөр чал санын чабыкшый күлгөн. Ой, мусурман, ой, жаш баладан бетер иш кылганын, балдардын кимиси кыйын, кимиси чабал окуткандары билет да. Тактайга илинди. Анын өйдө ылдый болот бекен, пендебиз да. Деп ат токурун далыга таптаган. Мактаган кызды тойдон көрөбүз. Дайым эле кызына өйдөдөн орун берип турмак беле. Ал окуянын эстен чыкканы качан? Ата эрте ойгонот. Баласынын кулагына аста шыбырайт. Китеп базарга барасыңбы? Баланын көзү умаштай ачылат. Азыр турам. Турат. Термостогу чайдан бир чыны ичип, сындырым нанды кармап, атасынын соңунан түшөт. Таң жаңыдан сөгүлүп келаткан болот. Өсөр чал бул жолу да базарда чабалекейдей кайкып жүрдү. Кармаган соодасын шырбытырат. Өзүнөн өзү көңүлү ачылат. 100 таанышына кол берип, жүзү менен сурашып кобур-собур. Бейбазар күндөрү да ага малдын жаңы түшкөн корголу жыттана берет. Көпчүлүктү жиреген чал серке кармаган Ботубайдын дал маңдайынан чыкты. Салам айтты. Шыр өтө бербей, ак көңүлүн карматып азыл таштады. Серке кармаган неме көзүм эле жылы учурайт. Ким десем Ботубай, сен белең. Эчки жетелеп зарлы келдиңби? Жанындагы чыбык кармаган кызын көрүп сөзүн көбөйтпөдү. Ботубай укмаксан, ага кырын салат. Өсөр деле сүзүп өтө бермек. Серкенин кардары чыгып калбаспы? Булардын мышык чычкан мамилеси менен иши барбы? Өсөр ака, серке баасын бычып бериңиз, деп сөз оодарды. Кардар көңүлүнөн өтө албаган далдалчы буйдалды. Серкени саталык Ботубай. Кардар көңүлү жараса ушуга бер. Мелтиреп кыйгаштаган неме корс. Сатпаганда эмне көрккө кармап турат дейсиңби? Бу бок жыттанган базарыңда мүнөт дагы тургум жок. Какшыкчыл Ботубай өсөргө сөз тийгизди. Ал бул жолу да кардар көңүлүн сыйлап, кычык сөз чубаганды туура көрбөдү. Чатак учун аттатып сөз алды. Ботубай чорт дейди. 180, сурай берсин. Ба кымбат эле. Кардар аны кайдан билсин? Жаш. Чөнтөгүнө кол салды. Бага кайыл. Бер дегенди бергидей. Ушундайда көрсө да болорбу? Базар көргөнбү? Тоорушпайбы? Шашпа уулум. Өсөр акча сурган жигиттин көкчүнүн суутtu. Ба кымбат. Серке картаң, көшү катык. Адыр чөбүнө жүргөн малда. 100гө берсе алабыз. Андан бир тыйын ашты ашыкча. Ботубай түтөп кетти.
Kardar kolun suutkany az gelgensip, malyna akarat keltirip jatsa tütöbegende çıngırıbıydı. He bekerpaz, oğzuna qarap söyle. Birinci maldy bagyp gör, tüşügün tartıp gör. Anam bazarda turup bag bıçkın. Başı oruvaganın Kuday men işi jok bolup, göşü kattık deytimiş. Hem bunu qara. Tünörgön Botobay tek koysa jakalaşuga dayar. Daldalçı tokto. Bassa basıp dele getmek antken jok. Sen göv alkına verbe. Serkeňdi görgönдөр bağlasın. Bazardın gözün kör deysin bi? Görüp bilip turat. Baga ınay ver. Serkeni alam dep güýlengen Kardar ortadogy gepten taýsaldy aýtışdy. Serkeni müýüzün garmalamış bolot. Maldyn asylyn neden bilerini başı maň. Malga aralaşyp öspegendiň gylary oşaldy. Ösöreke aýtgan baga berseňiz serkeni jetelep getem degeninen daldalçı Botobaydy goldan algan. Bar bereke. Tigi golun silkdi. Turçun ary bakşy bolboy. Sensiz sodam jürbese jürbey galsyn. Bayatan beri aýtpagandy aýtyp akmokoty büttüň. Bazarga elik kılgandan uyalıp da ölbeyt, kıstalak. Kim alat, kim koyot anın nasibi bilet. Bar işiňdi kıl. Daldalçı terisine batpay getdi. Demeyden mınday gep ukpasa, alınıp barıp toktady. Asılbay süyle şaldakı. Emne atıňdy aýry, iziňdi iri dedim be. Kardar üçin gana kalış gebimde aýtdym. Gep mal jönde bolatat. Naçardy naçar, jakşyny jakşy deyt. Mından kiyin bazarga jaraşkan mal jetelep jür. Jakşy aýtgandy bilbegen gem akıl dese. Ösür çal burula berip, gözünün kıygın salıp tarnıştı tiktegen Zeynep'ti gördü. Ata giteli jürçü, at tokuruşu jerdeken. Zeynep menen at tokurdu nereye kişi güçödü. Bir günü al tavarsıktay tars jarıldı. Çırdın başı jaratılışı üýrenүү sabagынан çıktı. Aga Jalal agay sebepçi dep aýtuu kıyın. Al üy janawarlary jönde tüşünük berip, okuşulardan suroo kütüp kalgan. Sözdü Zeynep aldı. Agay, mitis koy bazarda kança turat? Mugalim gütbegen suroga ança mani berbey, ayıldyktarça kors jogap bergen. Ana at tokurdan suragla. Mal bazarı jakşı bilet. At tokurdun yüzü tamıl jetişdi. Baldar kızlar aga tuş-tuştan söz ata başlaştı. Agay, al mektepte bütsele daldalçılık kılıp bazarga getkidey? Zeynep'ten önü çınkıldayt. Ötken jolku mal bazardagy jaňjal göküreginde jürgen okşoýt. Aga tabılbay kaldı. Klas duu gülöt. At tokur gozulakdyn sodasyny ışkırtat eken. Atasına Kardar izdep jürüp büýrengende Şakaba baldarga tabılbay kaldı. Duuldap gesi ata enesinden ukkanyny aýtyp jarışat. Atası nakta şirenkenege bakkan uulum dep erkeletip jürbeýbi? Zeynep'tin gülküsü at tokurdun dene boyuna çalkan bolup çabılat. Kıcıbası gaýdap çıktı. Şart turup, kalp, kim aýtat? Dep klasty başına giyip bakırıp idi. At tokur mektep menen aýyldy goştogon köpürede turdu. Ötörsüň, bederi, katıňdy berbesem elebi, atamdan aýlanasyňby çybyrbet. Zeynep'tin sepkil baskan yüzüne itirkeyi gelet. Kızdardy köprege çygarbay toso çıktı. Alar jaýla basyp öte berdi. At tokur ötçüsüni ötkörüp, Zeynep'ke maňdaýlaş geldi. Kulak tüýüne. Kim? Meni daldalçylyk kılıp kim bakkan? Daha gaýtalaçy tiliňde suruym, sargalday azıtkı. Sarı çaka çogultkanybızdy kaçan gördüň? Dep gıykırdy. Göz irmebey çakçaya garagan Zeynep'ke kolu götörülbedi. Sözdü kız çımıç çakkançalyk görbedi. Şaşpay turup, ana ataňdan barıp sura, namys köy bolup kaldyňby? Bazar uçarga çöpaçoň turup barıp jürgeniňi bar ele görüp jüret. Jolumdan çık, kızlar getip kalıştı, dedi. Nes bolgan at tokur köpüre üstünde seleydi. Göwnüne göktaştay tiýgen daldalçynın uulu ataňdan barıp sura, şirinkene degen sözler dene boyuna tikenektey çaýlat. Çyn, atam elden şirinken alat, uyalbayt. Emne üçin başgalar albayt. Alaz gelgensip, meni şirinkenege bakkam dep aýtyşdan da uyalbayt. Atama bary bir, daldalçy degen atga gönüp kalgan. Bazarsyz tura albayt, sungandy gaýtarbayt. Mençi, görüngöndün bary ışıldyňday. Barbaňyzçy mal bazarga, balaňyzdy myskıldap atışat deyip. Ukkusy gelbese, mektepke özüňiz baryňyz dep gese aýtam. At tokur üýge gantyp jetkeni bilbeyt. Astana attaganda atası eçki pastekte masyn jamagy menen alyşyp oturgan. Uulunun tünörgen gabagy menen işi jok. He müdaris geldiňbi dep erkelete göngön sözüni aýtdy.
Meni daldalçının oğlu deşet. Şirinkelege bakkan deşet. Uyalı öldüm. Mal bazarga barbaňyz. Mal zaktaşıp atat. Ata, bazarga ekinci barbaňyzçy. Hemde özü jetişpey atat. At tokur turgan jerinde ozoňdop goýa berdi. Çaldın açık kabağı beýubak kabarga tünördü. Suda jüýgen gaýyşka şaşpay şibege sayat. Baş götürbe dagı söz gütöt. Öpke-öpkesine batpay solkuldagan uluna kors birtidi. Basagaga oturbaydy, bırıldagan. Tur, giyin. Jaşabay atyp bamyň roşoga jetip kaldyby? Sagızga bülögen jipti ilmek baylap uçunan gaýçy jedirdi. Manjalarında mayda galtyrak paýda boldy. At tokury aralaş unçugat. Eldin baldarında jürgün gelet. Siz har kimden şirenken algandy goýuňuz. Pensiya alasız. Çöntöňizde kur emes. Elge uyat eken. Çal jubaldızdy jaza saydy. Barmak uçunda möltürüp gyp-gyzyl kan turdy. Göňül gyjalatyn bilgizbey tokto süýledi. Qaý esiň menen bol ulum. Gözüňde jaştaý berbe. Bir gem akyl aýtsa aýtyp goýgandyr da. Andan bir jerin gem kaldyby. Iras ataň daldalçy. Hiç kimge zalaly jok. Seni şirinkenege bakkam dep tamaşa kılam. Aýtpasam aýtpay goýdum da. Barbasam barbay goýdum da, dedi içki tuýgusy da. Daldalçylyk balany şagyn sındyrat dep oýlagan emes. Maasysynyň jamagyn bütpey sırtga çykdy. Balanyň ýa göňülini ezip ýeken. Barbasam barbay goýdum da. Özüne özü wada kıldy. Ösörçal mal bazarga gatdagandy kan buğanday toktatdy. Juma namazında tanışları uçuraydı. Bazarda görünbe kaldyň da. Ösör, tabyň aýnyp jürebi, deşet. Jalgan aýtat bile. Tabym tüzük. Baldar çoňoýup kaldy, namys görüp, daldalçylykdy jaktyrbaý jürüşet. Hanın üstüne karıta kaldyk dep kars-kars gület. Büşürköy garagan garyalar at tokurdu köp toktatat. Kimden olasın? Ösördün, deyit bala. Karyalar istey albay, kayra suraşat. Ösör çaldın, deyit kayra bala. Ösör daldalçının devesin bu bayaýla, dep jolulaş atalar. At tokurdun jüregi zırp dep alat. Ösör çaldın tüşüne gün sayın mal bazar giret. Çıgarmanın ayağı. Çıgarmanı жазgan Abdülhamit Matisakov. Okugan, ündöştürgön Ernest Kıyas.